Bokolia Police Station checking along Burmese safari kenap ponlong. Aron re pen kepon bor-i mate kanghu ason pulote aron ateng pen kangsai dokok titi. Pini Paipai niphai 14 adap porphai 10 malom Bokolia Police Station keparlo police checking along humthom Bolero pick up ahem konglong Khatkhati pen kevang ahem konglong AS09 BC 1186, AS09 BC 2733, AS03 CC 3541 kevang bom ahut Bokolia Police Station checking along ri tarlip dunsi aron re pen kevan ason Burmese safari bag 60 an nep ponlong chek. Bangso along kachingnangdun atum bang throk atum amen Jirsong Teron, Jirsong Lekthe, Islamuddin, Aman Bora, Manuel Kujur, Denosing Chatumba atum aphansi pangthek ponlo mate nep ponlonglo. Non amat police saikhi atum pensi arju ponbomlang birta kendunbom apor ahut anke. অলপমান দেখ। ঐ, না। এইকেইটা উঠাই ল'ব নেকি? অলপ বেক কৰি দিয়ক, অলপ বেক কৰি দিয়ক।